Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕны дарддӕр блокпост аразы. Уый адыл уавӕр ӕвзӕрырдӕм ивы, фӕбӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Сӕ хъусынгӕнинаджы куыд нысангонд ис, афтӕмӕй Гуырдзыстон йе фсӕддонты айсыны ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕрлӕууын кӕныны бӕсты хылкъахӕн митӕ кӕны. Ӕнӕзакъон блокпост фӕзынд Дзауы районы Синагуры хъӕумӕ ввахс. Дыууын ӕстӕм октябры йӕ дарддӕр аразынмӕ бавнӕлдтой. Раздӕр ма куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй Гуырдзыстоны хицауад йӕ арӕнты рдыгӕй Хуссар Ирыстоны хъӕутӕй иумӕ ввахс аразын райдыдта ноджы иу блокпост. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстон фӕкарздӕр кодта йӕ арӕнхъахъхъӕнӕн домӕнтӕ ӕмӕ Гуырдзыстонмӕ уадзӕн пункт сӕхгӕдта. Уый аххосӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ фылдӕры бон нал у бахъуаджы рӕстӕг медицинон ӕххуыс райсын. Европӕйы Цӕдисы минӕварад бахатыд, цӕмӕй арӕнтӕ байгом кӕной. Ӕрцыд дзы ӕвирхъау цау дӕр. Бынӕттон цӕрӕг Маргарита Мартиашвили Цхинвалы рынчындоны фӕмард, ӕрбаластой йӕ инсультимӕ. Уым йӕ цардӕй ахицӕн дыууын ӕстӕм октябры. Арӕны сӕрты ахизӕн кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй йӕ Тбилисимӕ нӕ фӕхӕццӕ кодтой. Ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс йӕ бон уыди ӕрмӕст уым райсын. Гуырдзыстоны граждайнаг ӕмбарады министр куыд загъта, афтӕмӕй Ленингоры уадзӕн пунктӕн ис стыр ахадындзинад, афтӕмӕй Уӕрӕсеимӕ фӕсидти, цӕмӕй сын уадзӕн пункт ногӕй байгом кӕнынӕн баххуыс кӕной. Сӕйраг пункты сӕрты ӕрвылбон ахизынц 400 хатты, сӕхгӕдтой йӕ фӕндзӕм сентябры. При проведении исследований выяснено, что Иртӕстыты рӕстӕг сбӕрӕг кодтам, рынчыныл кӕй ӕрцыд тугмӕхсынад ӕмӕ сӕры магъзы дыууӕ хайы дӕр хъыгдард баййӕфтой. Йӕ буарыл ницы фӕстиуджытӕ ссардтам. Реанимацион хайады йын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакодтой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕры магъз ахӕм уавӕры куы вӕййы, уӕд арӕхдӕр рынчынӕн аирвӕзын кӕныны фадат нал вӕййы.